Ҫӗршывра вӗрентекен ҫулталӑкӗ пулнӑ май республикӑри мухтава тивӗҫ ҫынсем хӑйсем вӗренсе тухнӑ пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитсе педагогсене тав тӑвасси йӑлана кӗрсе пырать. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артисчӗпе Валентина Ситовпа тӗлпулу иртрӗ. Валентина Ситова Кӗҫӗн Патӑрьелте ҫуралса ӳснӗ. Унта виҫӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн Тӑрӑнта сакӑр класс пӗтернӗ. Кайран Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта вӑтам пӗлӳ илнӗ. Юхма енӗн пархатарлӑ хӗрӗ хӑйӗн вӗрентекенӗсене кашни ачан пултарулӑхне асӑрхаса уҫма пулӑшнӑшӑн тав тӑвать. Ӗмӗтленме юратакан нумай хӗр пӗрчи пекех Валентинӑн та артист пулас килнӗ. Анчах чӑн искусство тӗнчине кӗрсе ӗмӗрӗпе пысӑк сцена ҫинче вылясси, Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫесси тӗлленме те пултарайман. Тӑрӑшуллӑ ҫамрӑкӑн шӑпи хӑех кирлӗ пек йӗркеленсе пынӑ. Эп кӗркунне ҫуралнӑ та мана шкула илесшӗн пулман. Эпӗ шкула кайиччен вулама пӗлнипе мана Лидия Михайловна Яковлева илчӗ хӑйӗн класне. Вӑт енчен те вӑл мана илмен пулнӑ пулсан, эпӗ вӗренме каяймастӑмччӗ ҫак студипе, чӑваш студийӗпе. Ун чухне Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинче 15 ҫулта пӗрре чӑваш ҫамрӑкӗсен студине пуҫтарнӑ иккен. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче эпир нихҫан та вырӑсла калаҫман. Пирӗн педагогсем те чӑвашла ӑнланма пуҫланӑччӗ, тет Валентина Ситова ачасене тӑван чӗлхе пӗлтерӗшне ӑнлантарса панӑ май. Вӗренекенсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ чухне чаршав хыҫӗнчи вӑрттӑнлӑхсем те уҫӑлса пыраҫҫӗ. Пӗр-пӗр спектакле сцена ҫине кӑларас тесе кам-кам тӑрӑшать? Ҫӗнӗ рольпе куракан умне тухма миҫе уйӑх ӗҫлемелле? Ҫамрӑк артистӑн мучие е кинемие вылямалла пулсан ӑна мӗнле ватӑлтармалла? Валентинӑпа пӗрле Академи драма театрӗн постижер гримерӗ Наташа Спиридонова та килнӗ. Хӗрачапа арҫын ача хаваспах унӑн вӑхӑт машинипе 2100-мӗш ҫула ҫитсе курма килӗшрӗҫ. Пирӗн пӗчӗк классем пур, ҫавӑнта эпир ӗҫлетпӗр. Вара артистсемпе хутшӑнса текстпа малтан ҫӳретпӗр, калаҫатпӑр, ӑнланатпӑр, мӗн ҫинчен кунта пулса иртет. Вара кайран ак Наташа Валерьяновна пек ӗнтӗ вӗсем париксем тӑваҫҫӗ, пире кӗпесем ҫӗлесе параҫҫӗ. Ҫутӑ паракансем ҫутӑсем параҫҫӗ, вара тин сцена ҫине тухатпӑр. Пирӗн вӑл виҫ уйӑх тӑсӑлать, пилӗк уйӑх тӑсӑлать е ҫулталӑк та тӑсӑлать. Республикӑри кинематографистсен союзӗн ертӳҫи Олег Цыпленков Валентина Ситовӑпа пӗр класра вӗреннӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ку тӑрӑхри ҫамрӑксен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑскер шкул ачисене Патӑрьел сӑмах пӗлтерӗшӗ, тӑван халӑх историйӗ ҫинчен каласа пачӗ. Пулас професси пирки халех шухӑшлама сӗнчӗ. Нихӑҫан та мансан кайрӗ хӑвӑр педагогсене. Вӗсем пек сире пӑхакан, сире хаклакан, сирӗншӗн тӑрӑшакан, сирӗн пуласлӑхӑшӑн пӑшӑрханакан тата сирӗншӗн ҫунакан ҫынсем те пулмасть сирӗн. Ача, ача-аннесемсӗр, пӗртӑвансемсӗр пуҫне паллӑ. Эп пӗлсех тӑратӑп, эсир шкул вӗренсе тухса кайсан та, паллах, Шкул пирки нихҫан та манмастӑр. Хӑвӑр учительсем пирки, пӗрремӗш учитель пирки те, ыттисем пирки те ӑна манас тесен те манаймастӑр. Ҫавӑнпа та эп сире каласшӑн, ас туса юлӑр ҫак саманта. Педагог пулас профессие тӗрӗс суйласа илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине хӑюллӑн тӑма пулӑшакан. Вӑл яланах вӗренекенӗпе малтан шкултан пӗлӳ илсе тухнисем хушшинче тӑрать. Хӑйӗн ачисен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнать. Апла пурте хамӑрӑн вӗрентекенсене ытларах савӑнтарма тӑрӑшар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.